Anne-Sophie Bratz, prezidantez Diwan Nevez-Flamm. Yves-Marie Derbré-Salaün, ezel eus Kuzul-Merañ Diwan. Hirio, dre ar bed-holl e roer ton da Vreizh, d'ar pezh a ra e dibarder, e yezh, e sevenadur, e sonerezh. Aujourd'hui, partout dans le monde, on célèbre la Bretagne et ce qui fait son originalité, sa langue, sa culture, sa musique. E-keit m'emañ Katalaniz o ouestlañ 200 milion a euroioù bep bloaz da stummañ 100 000 yezher nevez, d'ar c'houlz m'emañ Parlamant Kembre o votiñ a-unvouezh ul lezenn evit ma vo ar c'helenn e kembraeg e pep skol ar vro, amañ e Breizh, an diouer a youl bolitikel hag an doareoù a ra diouer deomp a-wechoù. Mais pendant que les Catalans investissent 200 millions d'euros par an pour former 100 000 nouveaux locuteurs, alors que le Parlement gallois adopte à l'unanimité une loi ambitieuse visant à proposer l'enseignement du gallois dans toutes les écoles du pays, ici, en Bretagne, la volonté politique et les moyens peuvent parfois manquer. Harp ar strollegezhioù da dreuzkas hag implij ar brezhoneg ne'z a ket war-raok, evel m'en prou an tiez-kêr na zoujont ket ouzh al lezenn Molac pa nac'hont paeañ an treziad-skol da Ziwan, evel m'en prou an nann-doujañs d'an emglev Stad-Rannvro. Le soutien des collectivités aux initiatives en faveur de la transmission et l'usage de la langue bretonne stagne. Comme le prouve le non-respect de la loi Molac par certaines mairies s'agissant du, du versement du forfait scolaire à Diwan, comme le prouve le non-respect de la convention État-région. Gwashoc'h, strollegezhioù zo a sav war zigresk en o skoazell d'ar re a labour kousto pe gousto evit ar brezhoneg peogwir int rediet gant Pariz da izelaat o budjed hag alies-mat ez eo ar politikerezhioù sevenadurel hag ar re gouestlet d'ar yezh a bak ar muiañ. Ar c'hevredigezhioù az a da ober an ekosistem tro-dro d'ar skolioù brezhonek zo oc'h anduriñ kalz. Lod anezho, dreist-holl e Bro-Naoned, o deus mil boan o tremen ar goañv. Pire, des collectivités doivent reculer dans leur soutien à celles et ceux qui œuvrent contre vents et marées pour la langue bretonne. Car Paris les a obligés à raboter leurs finances, et c'est souvent les politiques culturelles et linguistiques qui en font les frais. Ce sont les associations qui constituent l'écosystème dans lequel les écoles en langue bretonne s'insèrent qui sont touchées. Certaines, notamment en pays nantais, ne passeront pas l'hiver. Ouzhpenn d'un enebiezh bonreizhel a gondaonomp abaoe pell e rank ar brezhoneg gouzañv ar rusterioù budjed. Evel-se hon eus klevet e vefe en soñj Radio France digreskiñ an niver a abadennoù keleier e brezhoneg deus beure war Ici Breizh-Izel gant un abadenn hepken skignet da c'hwec'h eur mintin e plas teir betek bremañ. En plus d'une hostilité constitutionnelle dénoncée de longue date, la langue bretonne fait les frais de l'austérité budgétaire. Ainsi, nous venons d'apprendre que Radio France envisagerait de réduire le nombre de journaux en langue bretonne le matin sur Ici Breizh-Izel, avec seulement un journal diffusé à 6h30 du matin au lieu de 3. E 2020, maodiernezh ar sevenadur gall a anzave dispign 120 euro dre annezad bep bloaz e rannvro Pariz pa veze dispignet 20 hepken e rannvro Breizh. Rediañ ac'hanomp da randuriñ ar ruster a lako an dizingalded spontus-se da vezañ krisoc'h. En 2022, le ministère de la Culture français avouait dépenser 120 euros par an et par habitant en région parisienne contre 20 euros en région Bretagne. Imposer la rigueur va accentuer ce déséquilibre vertigineux. N'o deus yezh a sevenadur, n'o deus ket yezh ha sevenadur Breizh da vezañ kudennoù kemmus. Gervel a reomp dilennidi ar rannvro hag o frezidant a bromete deomp muioc'h a c'halloud e Breizh da vezañ pleustrek evit ma vo graet un dra bennak diwar ar mennad a emrenerezh votet ganto. La langue et la culture bretonne ne doivent pas être, ne, de, ne doivent pas être pardon, des variables d'ajustement. Nous appelons les élus régionaux, dont le président avait promis plus de Bretagne, à agir concrètement pour que leur vœu d'autonomie ne reste pas qu'un simple principe d'intention. Arru eo poent adlakaat ar gaoz war se ma fell deomp un deiz bennak kemer divizoù war ar re war re hor mignoned e Kembre pe Katalonia. C'est le moment d'en reparler si nous voulons pouvoir prendre des décisions comparables à celles de nos amis gallois et catalans. Da c'hortoz kement-se zo mennozhioù ganeomp. Nebeutoc'h 'vit bloaz a-raok ar votadoù kêr. Kinnig a reomp d'an dud war ar renk deus Breizh betek Klison da lakaat en o frogramm e vo dispignet un euro dre annezad bep bloaz da arc'hantaouiñ oberoù treuzkas hag implij ar brezhoneg er magourioù, er c'hreizennoù dudi, en arzoù, evit ar sportoù, ar sevenadur, broudañ ar c'helenn e brezhoneg, ar c'hreizennoù stummañ, koulz hag ar mediaoù. Lod a ra kement-mañ, se kar hervez lezenn eo. Kement-se a zegasfe 5 milion a euroioù ouzhpenn, da lavaret eo un astenn gresk a 8,30 da ouzhpenn ar vudjed a rannvro gouestlet d'ar yezhoù. En attendant, nous avons des idées. Dans moins d'un an auront lieu les municipales. Nous proposons aux candidats de Brest à Clisson d'inscrire dans leur programme le versement d'1 euro par an et par habitant au moins au niveau des intercommunalités pour les pratiques de transmission et d'usage de la langue bretonne dans les crèches, les centres de loisirs, dans les arts, les pratiques sportives et culturelles, la promotion de l'enseignement en breton, les centres de formation et bien sûr les médias. Certaines le font déjà car c'est légal. Cela représenterait 5 millions d'euros, soit un complément de 38% au budget régional consacré aux langues. Fellout a ra deomp saludiñ an holl arzourien, an astalerien er stourm evit an holl oberoù sevenadurel, ne vern pere, interestoù boutin zo kenetrezomp. Nous saluons aussi tous les artistes et les intermittents en lutte pour l'accès à toutes les pratiques culturelles, quelles qu'elles soient, et la défense de l'emploi. Nos intérêts sont communs. Adlavaret e reomp hor skoazell d'an dud a ra gant ar gallaoueg hag gant an dud a labour evit e virout hag e vroudañ. Met ne asantimp biken e vije kemeret ar gallaoueg da zigarez toull gant ar Stad, an dilennidi pe un dornad atizerien enep d'hor yezh hag ar c'hontrefed ivez. Adembann a reomp fraezh ha sklaer ar gwir hag an ezhomm evit ar brezhoneg da vezañ kelennet ha lakaet war wel en un doare publik e pep lec'h e pemp departamant Breizh. Nous souhaitons également réaffirmer notre solidarité avec les locuteurs du gallo et les personnes qui travaillent à sa conservation et sa promotion. Mais nous n'accepterons pas que le gallo soit instrumentalisé contre la langue bretonne et vice-versa, évidemment. Ni par l'État, ni par les élus ou quelques provocateurs. Nous réaffirmons le droit et la nécessité pour la langue bretonne d'être enseignée et affichée publiquement, publiquement pardon, partout dans l'ensemble des 5 départements bretons. Evit echuiñ e fell deomp saludiñ ar bagadoù ar vuzisianed deuet da seniñ hirio. Evelto un nebeud devezhioù zo e lavaromp ez eo sevenadur Breizh en e holl stummoù perzh deus un identelezh lies, lies da dreuzkas gant levenez ha brokusted hag a c'hell bezañ perc'hennet gant an holl Vretoned erru er vro n'eus ket pell zo pe gant film familhoù gwriziennet pell zo er vro ha kement-se ne vern pe liv eo o c'hroc'hen, o c'hredennoù, o durc'hedel revel, nann d'ar c'hras gasoni ha muioc'h c'hoazh nann d'an estren gasoni. Enfin, nous remercions chaleureusement les bagades et les musiciens venus sonner aujourd'hui. Comme eux, il y a quelques jours, nous affirmons que la culture bretonne, sous toutes ses formes, constitutive d'une identité plurielle à transmettre dans la joie et le partage, doit être appropriable par toutes les Bretonnes et tous les Bretons, qu'ils et elles soient arrivés récemment ou que leurs familles vivent ici depuis longtemps, et ce, sans distinction de couleur de peau, de croyance ou d'orientation sexuelle. Non à la haine et non à la xénophobie. Merci Bras d'Or, à Dandey, à Brezhoneg, à Vevo, à Pepero, à Ganto. E fell din trugarekaat an holl dud a zo deuet amañ, trugarez Bras d'Or, trugarez da vezañ respontet d'ar galv. Niverus omp ha fromus eo, évidemment.